Mako ki fa poi foi. Pa ia o le malai ki fa ngei. O le malai o le fa ku ngakangi Samoa. Ile fio le fionga la malu le malo. Ai ka ngangi foi le masiof. A fio i malo fa alo longia o fa fa kasi mal ngi aso. Ai moisil kai ka o le sauninga. Lo. Le fio le pale mia malong kua. Le fio ka pengeka mal wala uria o fa fa kasi mal ngi kai ao. Mako ki momoli aku le mako fa fa kele. Ele umi se mako kala. O vai lele le wa fio mai. Ola fa fio ka kuaso. Ola mako pese pese aku. Ola siva le ole alwat. Usimbai lau sisila.
O le tala nune. Si dia ona avatu ni scholarship vai lele. E onga mai le lakupita tu fitu. Ia pe au mai mo foi la tu fitu la ia ia abre tu fitu samo. Pa fonga le alwat. Laile, fonfonga. Amu io peo o le sami, e sofio e se matangi. Ave isi si fomasa sa, ma o iso o se tulangi. Watele mai o tira, o tira i whano ano anga. Ni manu lolo sa, a fia i ale pata. Alo, dai. Laile fonfonga. Ai foi to manatu. Tia maso wanu. Aftianga se dato dulu.
mala pes. Ai. Te le ale fia pes pea. Manu foi tai. Ai se pati usala. Ale punya lava. Eu poi masa nele atunu la foi fonga batel. Saula tafa mavai, fa fonga la luat. Alo whaftai e se mai patere nā le manu tātou tino. Awa whai umai le whawhianga. Ia whawhioli ma le ngā te ala ma maupo. Ia e tēnā ni fōi la o tamanu fōma no futuai ngā sa le polo malo whaftai. Ua umala pes. Wale aia se si mea o toi le tama wa umat. Ai. E le mawhai o na mātou. Asa inga pa ia masa. Tali tonu le taofi o lele wa ta oto. O mai a foi on tapaku li ka le taimo sola le au ngā le atua. Avel tātou whamua ma le whawhitai. E le to o fo ia sa mātou whamtalanga. A pa i o le ne aso le fio le fionga le au malu le malo le masiofu. Whapea foi le palmia ma whaltua ai maise le vala ulia. O le ale to o ia sa mātou whamtalanga. Tali tonu foi le taufi mātou te manu le taimo. O tau pa ia masa ia to to ia wa sala wa umon to fit fa upo Samoa ia le ai se to fa ale ai ia le ma to tau fa pe la ma to sauni se ma to taulunga ai ma to te vala watu lava mal falalo il masiofo e fio mai sa taulunga le ma to siva wa ali liu sei sto le tinale no nei ia a pe fo il fa tuole palmia tasi foi le tinale no nei ia no mato fa mo venga maulunga afi fio mai na faz sa e tau no inga no tatu aso ia mas foi le fionga le mista tu sunga so fala ole fai pule le nei tu malo ia mato fa lo atu le malanga maulalo ia le mato tau fi fa pe so se fai nga me lava ia lava le tau lunga il tato maftanga le nei tai au me nei aso mato te avatu vai malu puenga lasa o to fa fonga le tau pesenga le nu o paulava grazie o ia le malu ai ia le mato fa moenga fa pela nga e finta ne yaso mal tato maftanga tato kele mai lope ka ko ria la to sang o la tom foi atu ai ngei o la sina tom finga vai ia malu o fale ne yaso ia fa pelo le mato tau la mato tom foi atu la fionga le la mo malo le malo o le tofale nei la fionga pato tope mai tanto o ye tua fa memori ya kongo es foi fia malumele o le mo mai le fatamali ya o fatamali nge la fionga la malo le malo malo whaftai tuponai vai se foi lo pepe le tai au ne se manatu e a fio atu te fono komiti le liu ala lo lupe wale ta nganu a malu rot foi le komiti mo malu le ya whaftai tai le fae no tai le fae tai o tato tu no fatamali nga le manu le tato malo
Moni aku siap. Alo whaafitai. Tai le whaloalo, whaafitai le teu. Ya, Dai le au sa malas. ngai ola. Pakai mai. Ya, lek. Ya. Wai mai sua ka sua. Ol mong fak. Ne wal. Ole ufikai. Ole Alo kongo iyo. whaafitai. Kai le whaloalo. Ai wale ole lea. Ole kongo le ufikai ai whakamali. Yonga la malu malo. Tue na. Ole ko fa le ala ufiong. Sao. Sao whalali lei. Ole sunga fa fenga inga. Ke sa ko fa. Ya sa. Kopi mai. Kopi mai. Ole ko fa le ala ufiong ala malu malo. Sao. Mani malo. Ai Ile whaloalo. sunga le fa fenga inga. Ole sa usia le kaulanga le kayao ngai. Ola fa kamali ngai. Alo whaafitai. Ya la fionga patele ole sa usia le kaulanga le kayao le kapoinga le ku ngai as. Le wa rakule. Suinga. Alo whaafikai. Eu filho vala ngawa. Ya Tai whaloalo. La mo msa nyewa. Leile. na mo sa lewa. Kupo. Au ngiak. Ia le Ekalesia Katoliko. Ole sua kal sua. Ole mang fak. Kai. Ai le amalosi. Kai le whaloalo. Ai u fika ile konga. Tau. Ole. Au whalale lei. Aku konga. Mali malo o mali le whaloalo. Ole fika ile. Ole sua pakele. Kai. Ole ko fa le ala fionga konga. Ia whaafitai. Kupo ngai o le aki e kupo. Ya. O le kopo o le mamona. Ia le aki e kupo o le Katoliko whaafitai. Kai le whaloalo. Tai. Ole lea. Mali e lau whaloalo ua. Tai le whaea Ole, e tai ko tai whana. sia. Pa fengai. Ole. Fionga konga. Akam fayak wa ngei male. Ngengu. Ola fa kamali ngei. Malo. Tai manatu i suli o tuputonga nai tono o tatu nuu. Kai le whaloalo, kai le whaea. Ma o lunga fo i le afe mai o Wai le. sa ola banga. Rongo i langa mai stete. Wale wha manatu ina o le Ole, suinga le ngā. O le tatu tunu. Ka yaku le vala. Alo whaafitai. Amo musa ngewa. Tau ngai. Kai ole lea i au pelenga ma au piunga. Au whalolonga o wale as whanau o le tatu malo tutotasi. Ole sua kal sua. Ole mong fak.
Fikai o le malo. Sao. Au fala lelei. O le kofa ngei le kong. Lo faftai. Ya wala. Masa. Fa long mai o lai long mai o le mga luska. Lai ko pe met kofa. Tai le faya tunu, faftai le faya malo. Mania pelenga o mania la faloalo. Lau tau tua mama mai wale fai ngā maloma. O fai o se tātou tunu. O le kofa ngā. Tai. Yong o le kong. Tai le faloalo. Tai nanga le lei. Ya. Sunga ko wanga. O lau fa kamali ngei. Malo faftai. Kamoy. Kai le keu. O le suinga ngā. Kai le faloalo o le lea ua. Mori aku le wala. Mali e mata I vai. O la mo musar ngei wa. Au nyak. Sua o le mongfaka. Malo faftai. Au fikai de konga. Au konga sorry, kai sua ya. Tau, fala lelei. Tai Ole faloalo. kofa ngei. Yala waku kofa. Tai le manatu le. Tu la au mai o le fionga le kovana ma le masiofo. Ma o lungai le tātou wasu whanau. Tau, fala lelei. Kai le keu, faftai le faloalo. O le kako uso o kai kai ko lau. O le mau o le afio mai. Walo ko wasu. O le la kamfayak ngei. Lau fa kamali ngei. Kai. Tai le teu, faftai le faloalo. Ako e manatu le. Fai pule. O el suinga. Tātou motu a oio. Ngoni mo le aku le wala. Kai le faloalo. La mo musar ngei wa. Fakupu mane. Au Fakumari. nyak. Sua kal sua. Ya le mongfaka. Tai. Kai ole lea. E fikai de. Io le malo. Tau. Lo fikai de ole. Palol. Al kofa le la kamfayak. Alo faftai. Che umo mai in kofa la. Tau. Tau fala lei. Lau fionga al panmia. E le mo fai o ngafanga lo ingo oi. La Right. ngal kangu. Alo mai la kamfayak wa ngei mali. Ngu lau fa kamali le. O suinga ngei wa. Moli moliak. Moliak le bala. Na mo musa le la, sa ngyak.
O le sua ka le sua. O le mangfaka. Alo whaftai. Ngase le. A fiol fiori mapu ma le ngakaiala. Lau rua whakuai ngakausi. Kai le konga. A whtai whaloalo. Kai whae ea ua le ole lea. Lau kukua malo wale. Mai le A malu le malo le. Sunga le tui atua. Mai le fuka. O le fuka i leo le. Chua la fionga le palmia. Ao. A whtai. O le kofa lea la. Mau kuaku kofa lea la. Fionga le palmia. Oi. Oma. A kongo le ua mai ale vaenga. O kal kongo foi nga ua ori le kau fam kwai ngo wala asu. Ia, awa ia. Ngai walo whaku. E pau lea. Le vela le la. Mako fa malulu wak. Awa ia. Sei uman mako kawarunga. Ko e vaku losa upu. Yonga e fikalai le lasu. Ia. Al mako fa kau makawaku lea. Le ua e whikarai uke le koe. Ai sa wia kakawarunga. Patausi e fio mai. Islam. Islam orang sudah pakai mai na. Ai na ngalei, ngalei. Alo, vai. Ai, lá o som vai pese.